Amalole le pale sa mo le yaso amalo ho ile nga lu i fi au manga luenga sa ngopia ai pa ia mal mamalo sa mo ia ionga papa kuloko mau nga pai de solo yo pa ia ku mau o papa ile nga wa umau nga forsia I papa ko mau ma wa umang kaloko pa ia sau kasa mo. Ia ai. Asidia ni fafikai. Ma le alango le leo hisia. Ia ile ko ile. Le ololoia ma ngā pa kia o e sa mo ia ufaiva mau kiuke. Ia o leo wa kako. Ale anga fakasi. Kau mai fo ile ni yaso. Ia ola solua. Pai kau wingo a solo soifua malo ngi yonga. Ia mo moli la ia leo le. O ki au malo. Mo moli la palapa malo. Fonga. Ia waka po inga maua fepo. Ka po inga o ka kukua asing singa. Mai lava i le au malo. Pea ia. O la ko masiofo. So yo fongo su kofio ma o la ko masiofu. Ya lenga ke leo le fionga kamai kai par mia le fawaya marang kapingak. Ya le fongo fikalai ma le mamalu le pan bengia sa mo le fongo au fai kula fongo. Famsingo sili ma le ofiso famsingo. Sa mo I kama ma ainga malako kama. Fakukanga mawa ko muampule. Siapa solo ko au mala ka wa inga kai malba afonki ya sua malba I famua sa ole misale mua mala ungi sa lua fo mai kulangi mala ungam kasi ko ya makaman maupu pa ia la male mai sau se pa ia ngaleng pakulo waksa mo ai ngonga pa ia ya elisa fa solo Foi la unga. Ole la kou lea whakua ingkos. Ngongar whawhikai. Whawhianga inga o si kaulanga. Ole la kou fo lea whakua ingkos. Ole vi inga mar whawhikai a iowa le tua au. Ilang puri whaksoa ia oe mau. Ka kou maua whiwhia ngei ku la le aso. Ai ua whaiska ko lai. O ngā wa whaisi vai se o ngai le ima mori aku lava se whawhikai. Ia avea ilo leo vai vai. Whai mawhonga anga. O le sunga ia sua kon ma ngawe misiuki sua. Ia pol ko whaho I ia whareaka. Pako kanga ia whareaka. Rango lesi whare uporu leo ko whinga mariko. Ia ki ngange leo le ko whaare vai malai a siaka pongiu la vea e vile. Ia ngakai lea sio ngikanga ka whakawa. Ia ma le mamalu ma le makai vai fia. O e sa awai le aso ko nga inga mawai aku. Aso sumalima o November. Ia momoli e tuai le whaafitai. I le pa ia ma le mamalu o le atunu. Ai mai se tina ma ta maa matua. O le taupenga afa tu mua mapule I tu au male la taua. O to au o whare polo to finga. O tua asing le sina I ta maa. Ma tina silio na matua na awai. I se lawa ila toua. Pula la ngoto le soifua. A o le alawa na au wasa mai me mamao. O nisi na mai Hawke's Bay. O nisi na se tasi o tamaitai na malanga mai I Tauranga. O nisi na mai Wellington. Ia o nisi fo ila tunu. Ia sa tau whare mau mai I au se talia I le tapua inga mai lunga le reina. I le aitele o Queenselani, le aitele o
New South Wales. Ia, male ai tele o Victoria i Melbourne. Ia mai tu Australia. Lenga te lea o le motu fai mema fai o Amerika Samoa. Tele hoi Amerika Samoa na tapua i mai. Ia ele whangaluinga tato uso ile mano tele Amerika i so se steti. Tele mano noa i tato langang sua. Na o maia le tapua inga. E mamoni ai la ufaftai tele lava ia Samoa. Haptoa la ufaftai tele. Ia i tupu matamani. Ia e mesele ina i lau o tina. I le aso. I lato uma na awaie. E lata le fase lau. E toru se lau valus furmalilima. Toru se lau valus furmalilima. O le solo i le vai aso i tu atu. Ia e se lau ma le faa. A le solo la le ana na mawai atu nei. I aso furmalilima le stona. Ia e toru se lau valus furmalilima. Ua whapopolua la po toititi lava la maua le whapopotolu le au whainga. Ia ua whapopotolu. Whatoluina. O whatoluina toititi maua le whawhaina le au whainga. Whamani atu a. Ai peo le waaile na ma le maitau. Ma le matau fo i whatula whale. Ia ile tau pati mai o le pa ia ma le mamalo Samoa. Na ofo atu lo lato soifua, lo lato wola, ma le taimi wha awanoina. Le ana awai, ma wha mau popoina le solo le aso, o tupu, o tamali, o le matua lango ina, ma le wha tua ina, o ila tou na au mai. Ina ia ave le mau o Samoa. Ina ia ave le tatou mau. Ia o malongo atu, i le malo tele o Amerika, le malo tele o Britania, le malo, i malo uma le lalulangi, ai mesi atu no ufa te mokalasi, o lo la tau mori mawina, fai ngā malo a Samoa, o le tala ave lea, ma le fefi nei, o le ana, fai ai o na mori mawina, o le ua sau tualta tau li poti, mai le tangata Pasifika, sui o le milia New Zealand. Ia o le tangata Pasifika o se vaenga o le malo New Zealand ila na ala whaasala o le TV1, TV2. Ia ma le TVNZ. Mantua le vaenga le TVNZ o le vaenga o le malo o New Zealand. Ala whaasala. E ima le Radio New Zealand. Ia le ala ia le vaenga whaptoa le ta o tangata Pasifika. Ia po le TPS. Ia, mana ia tele. Ia, ole vi inga mo le tua, elo se vi inga mo fiu, ia male sunga ya misiruki, por sunga ya su ato manabe. Elo se vi inga o fiu, elo se vi inga o asiata lautoa po niu, elo se vi inga mo le so ya, po le fionga ya pomuina. Ia, por sunga ya su ato manabe misiruki. Ia, mese siona paletua. Ia mese ia sunga ia nise, se taspe o tamaitai na awai, so soani. Lenga tai leo le fionga ia whanoti, se tasi o tato sponsor. Whailan na whale maliu o le ingoa le whale maliu o le uso lea ia whanoti tawa le toa pou male amosa. Whailan na whale maliu o le aforo po funeral. Ia mo Samoa wha amole mole. Tau tua nā ifo le telefoni nā wa umana batu I tatou penas o le lango sua. Na au mai lava le me alofa siuso o le foa I mai ma le lango ia I tatou. Ia manatua le alofa. Ia mese ai le se tasi o aunga whapae. Tui tanga waa o le alo le te whaiwha I whonti te whaiwha. Ia le te maitai e swapa ia fia o whonti.
Ia na o maila na me alofa. Ia o elo ni tupe na o mai. O le sosori me le whainga o tātou pena. Ia ma le oke nai singa o ka ko wha moi moi le aso ko ngā inenga mamai atu. Tu sala o waenga umana le whailo atu. Le ngata i lea. O le momoli whautai tele ia le langolango sua le sunga le ia taua. A manufui. Ia ai mese aile tō wha ia asiata. Whale manu pio mauliko. Sa te lero latu sao i le longo puia lii. Ia ma le tatala atu i tua, ma whaalawi loa atu i tua. Ia le tātou savali rena mawai atu nei. Nuna winga la. Mai le a te au ma nisi fo i sui o le tātou komiti wa iei nei. Ia, e a watu ai le whaatai tele le pulenga a le Blue TV, Blue Wave, Blue TV. Ia ma le tamta iai. Ma le nganga whaatai tele lawa i lau fionga. Fui maono lau fionga nai. Ia ma le au whenga ruenga ia misa. Ia ma nisi fo i auto. Ia mese lava le na wai mai sunga ia le ia taua manufui. Ia ma nisi fo i le tio sa mona wai. Ia ma le toa tele ma le anu anuai. O le whaio na ma tauria ma wha mawina le tele ma anuai o tō swafa. Ia e watua ia te au ma le laulau. Ia le whaapetai tele. Ia o le vi inga la e averunga. Vi ia le atua. Ia i lo o tau. Whai mea mpai. O mwhai ona tū rai le tātou wha moe moe. A wale u wha atoru wina. Ia le au wha inga o le langolang sua le atunu. Ia o se meo iei le to i titi. Ai mawaile vi inga o le atua. Whai lea mo ona vi inga e whaavavau. Whaatu mawina ele vi inga o le atua. A wa o tātou ni au aunga. Whaata wa. Whaata alo whaatu ai le nei e fiafi. Ie ua mai mua mai. I longa le tātou. O penga te whailangi. E le tātou Facebook por social media. Ia whaata alo whaatu ai. Ia Tiresa Elisabeta Pautoa. Se maia mātau. Ma lo le soifua. Tai whaatasi mai tasi. Lopez. Kati nali pio leala. Ma lo soifua kati nali pio leala. Marianne Teo Matavoi. Ma lo le whaatasi mai Marianne Teo Matavoi. Kati nali pio leala. Whaapetai le whaatasi mai. E titi e lava stato taimi whaatalofa. Kalameli alipia whaamalo Kalameli. Stefano. Thomas Levy. Thomas Louis. Tui fair. Thomas Louis. Tui fair. Ulilata malo se fua pa talo fatu fa unga tawili malo se fua manuia Fili mea lelei to nisi nonna malo ulilata talofa tala le ya taua malo se fua malu fotu ta ala soni tuilangi se fua manuia la ina to uyang Sam se nio soifua manuia ulilata ake ripa ta vita fasio tailua Lomes Mengau Cristina Fai Anna Pasi Fesolai Fialelei Musa Alefa Abelalo Osiata Malo Alefa Alefata Malo Saifua Patasi mai Lakewood in America. Is it Lakewood WA Western Australia or America Afakasi? Malo Saifua Afakasi Fiu Tito Ruaiba Alefa Abealalo Saifua Manuia Tu Wale Rua Falealo Saifua Manuia Le Masaniai Sophie Andrew Malo se fomanuia Tito Ruaiba
tonu mafono ese, malo le fatasi mai. Belen, maota, moripola, soifua manuia. Ai mole nei taimi. Ua na ngona le vi inga o leri. O lea wa ia tato reipoti wa taunu mai. Ia mai le malo o fatasi. Reipoti la ia o mai. Ia o lea wa taunu atu tato reipoti an nafi. John Ale malo saifua tafui pu papali i se fita. Mark Aiolu. Anastasia, malo saifua Anastasia, Faalili, Pata Yohane Mikaele, Faongari, Sinanuu, Ropati Tongia, Pata Yohane Mikaele, Tau Olonga, Paulo Tietia, malo Tau Olonga, Paulo Tietia, Atelina, o laito senga, Pata Yohane, Whiangainga Joseph Mulianga, malo saifua manuia, Whiangainga Joseph Mulianga. Tala le yota, malo uso tala, malo ilo fionga yota. Ia ole tala fia na vi ele tua, ole wa tanu maya le talia le UNO. Ia lau tanu watu, ia le tato li poti long na lua. O le li poki long mua, po le li poki mua le nga ave mua. Ia le ko nga sauri bai asong ke ngai le nga fai lo aku. A le li poki long lua la, ia le sa pisi ai le sa, ma anga ngafi. Ia ile kau fa mo poinga ma fai fa le lei o nga ave lo la ia le UNO. Ia, la lawa kau mo mai ngeri fiafi. Ele le vale bang kau mai ai fai lo marka ko lai. Ia ala ko mu wako. Paule me ala fai lo mai ni UNO. Le vai nga fo le receiving a email. Ole meta wo la ko mu. Paula le prompt email le sau. Ele ya sau se kalifa pe po le ale le next kind of step le ya paule fai lo mai o la ko mu. Na email mai fa mai. Acknowledge ma whawhikai mai o la wakau mu le kako imeli o le secretary la kaunga le mea secretary general po le general secretary o le UNO kamalo Antonio o le secretary po le whailautusi o le po le tangata le whaururu iai le UNO o le whailautusi la ale baenga ia lena ave ele imeli ia mo le tato pa moe ai mo mia lava nisi a tato savali o le tato savali o le alumanai o le tolo itua i le asolima o apelila mo le tato savali la lea o le o foina le tato laulau ia ele i foilea le wingo lautala ele ia le lei ona fatulanga matofia ni vaenga fula le pita ia le awa ia ni tai we le taimine ia awa umale male uso ia sua ton manave pi o ma umale le wa ve matai ona le tofa ia siata le la malanga i Samoa ona ni sia fa moenga ia e pe o ma ua male uso ia sua tol mana ve misiruki ia o ma ua le wa ve ne matai mua ia mo tato fa moe la vai ele ni tato sanga tupe toi fa ilo atu ele ni tato sanga tupe faia fa sa foi na foi ni tato sanga tupe o le manino na langai ele peita to maftanga o nisi maftanga sa ili tupe ni si e wali ima nga o ye tupe al fo kuama mai si e wali nga ka alo e kupe fo kuanga ipsila a kilang al me mongi nga le wale mau popoia ya ngi me o fala konga mole ole o mai o kanga kai kong su e la ko me so e vi inga ale fa mo nei
Ia ole fo wa to family ma tu fatasi le ma o loto ma uso ya sua ton manabe ma fatua. Le ini tanto sanga tu pe fai. Fa mo le tanto fa le tanto fa la tonga nei. Ia I le loto fo hai. Fa mo le loto fo hai ma le lofo le tua. E le winga la fam talanga. Ia ona pepi yama mai ani si o tatou lango ma tatou sponsors. E le iwa la aulia fo. Ia te whai atu le anga le lei o nei sponsor. Ia fionga ia fonti tawa ale toa po male amosa. O si uso lea e tātai le wha ili fo lea le fia. A toa wa ele tangata le ta le peis. Ia ole sungana ia po male amosa po le fionga ia fonti. Tawa ale toa. Ia pe o a misela se tasi o tau sala le atunu. La wiloa fo ilona tamai tau porkiki e tono tutuila le tatou motu sae ia Amerika Samoa. Ia lena au mai inisi o ana sosoangi tako pena. Ioi. Mai ole a matana whaatupula ia le sosoani mai onisi o le tatou nunga le male whaatutuanga lo iai le tatou vaenga. Peona iai le pati ia o le whaatutua i le atua Samoa tasi. Mai le o whao ngā ina lava le ingo al pati ona e le o iei se mali e ngā al pati maa uma le sunga ia sua ton manavi. E le o iei se mātou mali e ngā e whaile le whamoe lea. Ne ai, e le whao ngā ina fo i le ingo al pati e whai e lunga le samadi. Mo le whaamani inonga. E li o tele ia lo maua taofi ma taofi uma le atunu o mai fautuanga. Vai tele o fautuanga ia mai. O mai fautuanga o ilea ia taofi ma malu pea le laulau. O lo iai le laulau. Whaalalongia fo le laulau o le tatou vaenga le fast. Political party po le fast o ilea le committee le fast o lo o vaia le aulango lango le fast. O lo ole stala ai tatou. Ia o inala o lo o iaile. Wha manunga le. Ale vaenga wha upwhai. A ia la tau. O tangata e lango inga le wha moe. Ia o le vaenga fo ia le fast. A ele wha pea o le pūlenga le fast o iai tutonu I. Ele o ise pūlenga le fast. Ele o se mana onga fo i le pūlenga le fast. Ele o iai fo ise whaalango a mea. O le a whaonga tuai mani swafa mani ngoa o le pūlenga le fast. E ala i le sunga taitai fono le sunga i lauri le male toa ia. Masui uma fai pule lua se furu. Ele o iai la se tūlanga whapena o whaonga ina po whatinoa. Mole mani nonga mal wha lau te lenga o le tūle na. Ne ipe ane o whapea. Ai lala o e whaonga le ingo le fast. Sa ili ai ni tūlanga mani vi inga. Langa le ti Apollo le taimine. Wa tua malolosi ia fusi wa tamana o matua le pelau ia fusi wa mai. Ia walo lotu fo ti Apollo Ni fo wa sauti ele ala le ingoa o ma tau le ai wha taimua le neite. Ia ma wha pea wa ma tau wha ngā ina le ingoa o le pāti e whai eile solo. Ne ai o le solo lava ia. O le wha ma ite mō sa mua atoa. Mō sa mua malava. Ai meise lava nei o tātou ta māmati nā o lo o fia ta tala mai le loto. Fia ta tala mai o lato ua ia ta tau. Fia wha ma tala mai mea o lo o teu o lato loto. O lo o tia i lato. Ato mai mua fo ila i solo umane e lua umawai atu. Ia lena matua o mai lava nei o tātou ta māmana i tina matua. Ia e au mai lo lato langolango. Ile lato ua ia tau. Wa ele tā ua tele le mele o le whata wa ino ai a tau o tangata.
Awa wa lewa tele o mia ma o omi ilalo. O lea fo ima tau te whapea tuai. Talo whai a Samoa. I o tātou tua ālai Samoa. Nai ta mam, nai tina. O e le ato toale marosi. Ia manisi fo i le o maua se ava noa whapea. E o mai e miritino whaatasi ma feo fofo tai. Whaasoa ma whauwhaunga whaasoa le loto ngā tasitasi. Le loto tu whaatasi o tātou o tangata nu. O to inga mawhtanga whapea o le fellowship. E mai fellowship i whaatasi. Talatala noa ma fia ma whai mea toto e whaatasi. Ia, ma mori ma wina le abato le leo. Ioi, le voice. You have to voice out. Ta tala atu lau leo e ngā lue atu aile a nganga o le li. E elisi ta malesi tina. O lae nofo malesi mea ta ua ilo na loto ai leo ilo atu e tātou. Ia male aunga lava male wha moe moe. Ia wha ta ua le ia tau. Awa o le mea moni lava ia. Ua matua i sai lava wha apuripui. Wha whare pui pui a tātou a ia tau. Mea moni alena. Tu sa o le vaenga lea le pāti lea le. Ale lo matua lea o sa ilele. Si lo matua le nā. Wa nofo le lo matua lea sa ilele ma sai a tātou a ia tau. Wa matua whaafare pui pui a wa lewa no loa maile ingo al pāti lea yaso uwhenga wenga le malu. Whāgai a matanga wenga le malu no uwhenga wenga ai. Maile iwa ongo. Ia iwa walu o umaya o le Learning Survey. Sa o Plan Examiner. Ia sa o le ofisa leo walu le matanga wenga wa onga. O sau inei o toi fo i ato whenga wenga le MC o matanga wenga o leipa ma pisinisi mala manuia. Ia o te maita wina ia le pāti lea le HRPP. Ia e fōringa meo se pāti la tau te whaafale pui pui. Awa le sa wele upu lea protection. O le amatanga mea le pāti na ma neia ma matanga o fi. Oka se ma neia le amatanga. Sawa aia le ma losio le pui pui ngā tātou ia tau mai le afia a. Peita iane la. Ile se furu tau sanga tarwai. Polisi se furu limba tau sanga i tu atu. Na matuari yale yale mele o le corruption. Fai tu au, fai longa tangata. Ia maloka loka mane mea, ai mai siale mea lea e mafua le tātou savani. Loka le tātou ia tau. Ia, o le wingana, o le nei wha moe moe, o le whaala wiloa ina, ma le tatala ina o le tātou ia tau. Ai, o le wha moe moe, o le a watu le tātou forasanga. O le a mata no tana wha sa moa atu. Mea ia wa umana aweri wen o. O mea la nei. O tātou forasanga nei, ala au tana mai wha sa moa atu. Ia mea ia na aweli wen o. O mea kuku a ia nga aweli wen o. Ia sea atu. E na ia lau so o atu ma lau whale maua. O upuna e rua te fia wha amamawha. Lau whale so o, lau whale maua. O le lau whale so o. Ia o le upu e awe ina ua so o le pola. Ina ua mai pola ua ta sisi. E waila langa lava pola sisi fo ia pola tali timu. Ia pe ta o isi o pola mai. O isi e ta o pola tali timu. So o lola le ta iao ma lea ta iao le. O so o le fali. Ua malu le pola o le fali. Ia na wha pere o to ina. Ia ua lau fali so o. Ai le tā ua, waka koe whaipe ala kumangai upu kā ua i lea. Le aso ma le aso kau ke wha so ai. O le lau whale so. Ia o le lau whale maua. O le mwhai lea o ngā umanga ngā whaikako o whongo i kalakarango i. Ai longo aku le si whale o le si a inga lea. Kongo pui a inga kai kasi. Nā kau le lau whale maua.
Ale lau fale so. O so o le pola lo fale. Wa malu la le fale wale. Wale koe pispi. Si mai kongu le kimu po wale. Wale sao mele vai koko. Ya. Meu pola sisi. Ya, pe mei si le pola vai. Ya le pola ho ele ka ki la lo e fola ile fale. Ese ala ngongo ka. Pat ola ula ngongo le pola sisi. Pe ka ila la o vaenga la ngi de la ko la loa. Protest. Peaceful protest calls Prime Minister Fiame Naomi Mataafa to resign. O le topic nga la avelta to protest. Protest. Le rako el baku le autu. Peaceful protest calls Prime Minister Fiame Naomi Mataafa to resign. Reasons po o mafuanga. Unconstitutional under Article 46 and unlawful under Electoral Act 2019, Section 140, Section 141, Section 142. I repeat, reasons unconstitutional under Article 46 and unlawful under Electoral Act 2019, Section 140, Section 141, Section 142. Vaenga mua mafua anga o le kako soloke. E soli tu la fongo, I lalo o le kula fongo whainga pāloka, ia le vaenga o lo kula I mai ngei e whai ma whainga malo e safuru maniwa, e la vea ai ma tamaitai pālimia. I ona vaenga se lau wha safuru, vaenga se lau wha kasi, ma vaenga se lau wha lua. Vaenga longa lua o le solo ke. E soli wha vae, I lalo le solingo le wha vae o Samoa, I longa vaenga wha safuru ma leongo. Mafua anga longa lua nga le solo ke. Mafua anga longa kolu le solo ke. Le whātua tuaina, le taita inga, al tamaitai pālimia, fia me Naomi Mataafa, I le whaamanino ina, o le ami o tonu, vaenga mua, le whaamanino ina, le maliu o tu au maratino whaasavalu. Fesili, ai sea na tō fia ai le suenga, na io ina le sui pālimia, ina ia awatu ni leo mai fafu e whaia le suenga. Vaenga lona lua, o aile ingoa le whaipule, o le pale mene na tau e enkon kao. O entor kao, enkon. Ne di waro fui abai lili, enkon, enkon kao. O le si vaenga le ilalo I le whaatua tuaina o le tamaitai pālimia. Maliu o le tamaitai fo mai, Dr. Caroline Sinabayana Kappa. Nela ave o le tatori poti le. Ave le whaafisiri whapea. Ai sea na whaatuai aina longo le ofisa o leo. Ofisili na la e whaamaka la keli. Ai sea. Ai sea. Ai sea na susunu ma whaali wefu ai le tino o le tamaitai tu stala. Sala e awa e maela vaenga ngai lua, fesiringa ke kele lua. Ia onga mawaila ia lea o le fesiringia o le whaatua kuainga. O le si vaenga o le whaatua kuainga o le kamaikai pālimia. O le whaala kua o leo. Police corruption. O le corruptions o leo o Samoa. Me mua le e maka kila pe e maka I kua kangaka. Ai seanga le whaiaingi Commission of Inquiries. Ai se Commission of Inquiries mua, lua,
Ngonga e kelengi inquiries e kamu fai ile mali liu o leo ko fai di vai aso e kasi oinga fa kong winga leo lenga alu e so fai lenga alu e leo so fai nga mali wai pengi a minga perise ai wa umanga iloa ore kangaka lenga mali wai se kasi o kamali ina si anga ngofari a wai lang fe fa kong mangkuar ka fe fa kong ne ala a makarong sa idi mai lunga e komisinga o UNO wa me umai le manga o mai UNO e bak o fe siri ka uangi ai se ala nga le fai ai se polo inga i lalor kula fongo e o leo saung yungi mangila koa upenga e defense ai ale le madul malole nga nenga fai e fakong nena o fia ele sunga le madul malole nga maliu peni a mina perise perite peni a mina perite ai se ana toe whaafenga rue ngai leo e ko wha na maulia ai na ua maua wa le whaaparangi yaro kong whai wha Samoa ai se ana koe whaafenga rue ngai leo ho e ko wha o leanga maua ma maulia ma wha maungia wa leanga whai le tribunal leanga wha maungia le afianga le isa o sit ke le la nga le ai kongu i le kele o mea fa le kongu ma corrupt o leo Samoa o le si le sa ai se a ua fa fainga ruenga ai e le malo Samoa ia longo i tino i Filippo o leanga solid kula fongu i le lua fe ma le balu ile au mai fa sol kula fongo o fanga mai Amerika Samoa mela ia le ave le ka ko proposal le mal ka ko fesili le mal ka ko ka penganga le wo umang ave ko sa ele ofesili ka ko wanga i UNO o me ia le wo ku fesili e yo ka ko loko nga ile ka inga wala inga ko faida mori mau wale ese fa ko kuanga iwe wa corrupt lack of leadership lack of empathy iwe unlawful illegal me umanga lele ave wa ngoro fa o ai o ngal bank account nei Samoa le ke waia ya kupere aisa ke le yo le fisilia oye ongal bank account le Samoa le ke u ye wa ya o mai kupe Samoa ma avela ya le ke u kongol bank account le nga sini uma ya le nga le ka ku fisidi o le fisilia le ave nga ngai le kamai kai parimia e kali ele le mafu anga le ka ko suru ke oye ongal bank account le ko kongole o se bank ko kongo Samoa o fea le bank Samoa la e au kupe le isa ma ave deposit ai a waile ave kupe Samoa ye fei mele okale isa e ave fali diu ile kupe Amerika po kupe le kumule okamai inga fakwa okamai lo le ava pe foi la fali diu e ave ko kongo se card po se account international account ai le fa pe alu sa ko le ai e u ye ko kongo le bank so se me ai u le bank ele mfainga ai ava kulungo me vole le alu i fafu ele mfainga alu i fafu se va lele e mo wale mala va lele ai ava ku foi se kin pusa ave i fafu ya okupe sa mo la ele ben ku pesa mo i fafu man ku pesa mo ye fa ka ole isa mo mo
O le kelela nga o le fisiri ka koma fau whakanga ka suesue. E whawe whiaranga nga ave kupe sa mua i ho. E lea vea. O le kanisa awa. O le kele o mori mau i e mai nge isu e ngā whafofo e ka e pere FBI. Le o kāku aisi kanga ka isi a kumu le ai. E iei le bank. E iei kanga ka le mālo. E iei kanga ka ngileo leo. E o ninga le bank account. Sa ai fisiria. Who own that bank account? Le te posi e kupe o kai leisa. Wow, fisiria ngai kanko fisiria i leo e ngai. Le wala mo fisiria koe i a whai e kiriwa kul kako lai. Ai kau makula i leo. Ma kom singo leo. Maleri o whawalo. O ngā lai ko fisiria i loa. O ai la ka ngaka lea e ngofo i sa moa. Na iei le bank account lea. Niwe. O le sibisiri le sau i anga i leo. O whea wa ame i le poloka. Poloka hui lea le maua i fisoka inga. I le vaa le ngā whangua le ngā la vea i sa wai. Mari manga ngai o kakusiri. Sini ya le fsiri ngia i le whainga malo fia me. Fia me, whawalo, o mai i ruma. O mai whausanga i mei mele akumu. Kali mai ka fsini ngai. Whewa ave i ai, le pusa fui la lea. Le sai ko kongo le na whanua. Na whanua le ngā soa a le amu fui lea le ngā. Ngala vea i le wakunga i sefe mai le i to alpipi le ngā. Lenga le o laksa vali ai ke ua pāre whanga fo ilea. I le vāre kua o i sala varu masalolonga. Pāro le whanga. Fefe lo ma le urupo o hoi la le o limongi. E iei la wha mau maunga o ka ngā vili. Mangkua le ngā mangingo mai le press conference ngā sawa ia le ko whaia whawalo. Le mingskao leo. O le kala lenga mai whawalo le e mau wha mau maunga. E le ai se Commission of Inquiry whaia. Ai whai mai ngā wisili a kukuskala. Po le ame wale whaia se Commission of Inquiry. Ai whai mai wa umanga ngā maua le mafua anga. O la fu ua whai whasalanga i leo le so whai a sefo. Kapkingi. Ua demoted. O la ua whai i whasalanga. A le mea le ngā alo i kusa o le excuse po le mea le ngā alo i le mingska i a back and save. Ngā alo back and save le mea ngā. Inga ia aua inge koe fisiri ngia le pusa lea. A wala e ho i ma whauwhaunga o ka ngaka detective. Ka ngaka fwoi e lo loko ala kusuenga. O fele pusa lea. Fele pusa lea. Wa so se vaa. Ai mesela le vaa lea wale vaa ka le vaa kai. Koros full milionga kau mai me auskadia. Ang kua koros full milionga kau le vaa le mai auskadia. O le vaa e o komiki o nga masingi. O lea nga iai le pusa i ko kongo le vaa. O inga, so se vaa e o i vaa lele, helikopter, vaa voi la pasese. E o i vaa ia vaa kau. E ea la ko pusa. I hoi le vaa lenga le vei sa moa, lenga maua mai e le fai unga, o le whakamala le kapkengi, le whawhinge lenga a vele vaa. Lenga maua umai ka kongo, soka inga, o walesi o karangoanga. Mua umma le pusa lea. Pusa ngā lea wa. Le fisiringia ngai. O whea le pusa ngā. O iwanga kia ia le pusa. O le sifisirea me i. Ai se ame ua pūlea mai ai e stakeholders. Me mua mua,
stakeholder mua. O le telefongi fo le tuti sao. Ma le Vodafone. La wapu lea le ia mea hoi o wha maunga o fisoka inga. Nalai kongu pusa foi. Nai oi marua fo. Au sa ngai kongu ma le pamu ngai marua fo. Pamua fui maongo whiriki. O le sirai kuwala. E iei le loko a ki lea ngai e le loko a le malo. Loko a nga. Laila lona makanga luenga o fisoka inga. MSIT. Ministry of Information and Communication. Ministry of Communication and Information, MSIT. Ministry, MSIT, CIT. Ministry, or the C, Communication, or the I, Information, or the T, Technology. Fa umila nga MSIT, or the MCIT. Se me wapu lea I le Vodafone. Ma le titi sao. Ia pusanga. Wa le fe me e shea o le ala la le pule. Ma isi awari e kongo le HRPP. Le e kofu ma shares. E ko kongo o le Vodafone ma le titi sao. Mangkua foi o kawale e se a ia le malo. E waku le whainga malo al fast ko kong. O lawa I lalo. Wa umanga me ese share sa le malo ia sa ele pulenga le malo I wire communications. Pulenga le communication. Me kau piso ka inga. A ia ula I o ke mori mau. Awa ule sa u whainga le malo. Sa alu la wasi singa I oile. E lua afes fulmariva. A o whainga luenga lea as a senior inspector le makanga luenga o le MCO. A mako wola iei o. Pea ma ua malupe. A wheo whafunga mai lupe lea kuiali. Nga ele ads nga bako le MCO. Nga la ele uso le ya lupe. Lupe maksila. Pea ma ua lupe nga ma o I o. O ngale keruka nga ma o. Ma whaia le si singa al makanga luenga lea. Lea nga o asisi aiko kongo poroka nga. Sa o le si singa al makanga luenga. O ngo le sanga le muma le marupui o kako whenga luenga. Ia ma me ko kingo la wha kingo inga luenga. Nga makwai o pupula ia o makanga I rua. Ele ipusa ia meo cabinet. Le whau wai meo. Le stoa I lunga meo kapingeka. O meo server. So se konge kinga menge o waya wha malo. So se akungu e kauanga I mea ka o le main server. Main server. E o hoi kako whale. E ia le main server I kongo le kampangi ma le ainga. E ia le main server. A wha peo lau telefongi ngai main server e control inga le wifi. Al ko wainga. Ia o le telefongi la o e ngai ka o le main server. E stoa umma ia le whaso soanga o le alu le wifi ko kongo lo whali. O la ni TV, o la ia isi devices a isi ka ngaka e share mai kongo o e hostinga. O le server la ngai le main server o e. E whape ngā hoi la kampangi. A o sa moa o la I sa mo isifu. O le main server. Neo ke kala ngoa koe. O pusala ngai e le main server. La ngai I le loko ale whapsanga I ma le pamu fui le a fui maungu whiriki. Ai kua oi ma le wai umalo le loko ale kwe koe. Pe arunga iuka. E umalo nga soolo ma le a o nga Marua Folk College. Kolisio Marua Folk. Ia lalai o le fisiri la le ave hoi. Ai se a ua whasa inga mai mea nga awa a o leo leo e mai mea nga. Pengo fia nga maua kalangoa nga I nga whai. Le nga kalangoa mai le uso iti. Anga ia iti le ngei.
Wa lenga ngā le li ine urupo o iti. A o ia neng karangoa mai ia. O le anao ke ru inga iti. E anu e whaila se morianga wa unge ingi usila. Awa o ke fia moria o leo leo. Ora o karasanga koe ngā leo so ia iti. E susuranga sunga e moria o leo o whaia kala. Awa o ke fia la ia moria. Awa su e leo. Po le alma fuanga o whaia whamkalanga leo. Awa leo umanga nga saulunga o Facebook. O leo lele mai lunga. So I'm talking about facts. Wa ule koe whiwhoi physical. Lea nga saungo e lele o savea. Lea la wo saungo e le kele o post lunga Facebook. Lea la wo bako e mara uru ia iti fo lea urupo. Iti. Sau iluma e whaari mai po le ale mere ko wheside i kanga kaya o e lenga nua karangoa mara uso le pou. A wā le maua nua wha mau maunga le viri mai o la uso mai Samoa. Na uso fo le ka a i vai moso. Ni ka kongu i vai moso. Na uso fo le ka a i vai moso. Le nga viri mai a o e le level pou. E ka umai le la vea o ku au. Mena nga e lengo kalangoa, kulanga o le whaingoa o kalangoa ma le whaingoa o lai. O kika kai o pala ai kalangoa le mea mo. Ai kusa sao, Ina nga. O le si pae nga le kauke ave ai le UNO. Ai se ana le a waile pale mia i le mali liu o na yalo ma whana witi. Asamo. E ia le ianga i whanga wiki ianga mali liu. Ko lou le atunu. Nga mali liu nga ia kaku whanga wiki. Kai peila se kalawhakai kai o si kenkiki foi lea lenga whamaro sia ilong ka maa ko lou. Ko lou lava lea fio anga langa e mai o le fact. E renga nga. Au ke whakulo wa kuna e kasi rea fio ango ke mangu langa e ilo o piko i whasko uka. Au whasko uka lenga, kupuele me nga. O fisili la le ave, e se ame nga le a waifia me nga ombi. E alo e whaisanga, sanga kalangoa peyo le mea le whai e meo kamaikai, ki ngā. Au ia le ki ngā le kungu, o ia le ki ngā pare mia. O le urua i pari mia kamaikai. Ai alu anga losa anenga su ia muri pola anga losa faile pa moe nga. Nga vea ia le a thionga ia muri pola. Mai le mali liu ngai whanga wiki. E le kaimi lea a mesea mei o sawa inga ngai aloma whanga wiki. E le ai ma se maliu. Lei ma se maliu nga awai kamaikai pari mia. Lela e ringa makfo winga mea nga o le child abuse. Because o ia responsible. She is responsible for the death of our young children. Of our children. Manga kua a mari diu kamaki. Ele ngaka o le mari diu kongo le kungu. A avere poki ale malo au whakasi. Lala wo ye poki. E abakul ka koni poki. O lawa lewa nga ele ni poki nga abakul sa moa. A ele okusia i mea nga. O lea lawa maa nga ele ka koni poki. O wofa iloa kwa i mea i ele okusia kuli poki al malo. Ia ka kome. Ai si ana lea e niso esu enga whapitoa o le maliu o tae lase. Mangkua fo isi adi ide lenga o ngā o mai leo leo loka. Ai maliu ai lunga o lima o leo leo. Ai o le masalo mia. Ele ia ise kala leo leo ngwha makala pe wha pe inga maliu. Ai ke iawa maliu wha po sei. A le mangua le nga mangua inga makua le anga whai a le pasinga leo leo. E vai ke leo le ngā mia. Ai ka poring. Kau kia. E se awale e nisu e su enga whapitoa a sa moa lava ia.
ile va ngi usila lenga nenga la be nga kayo ka fikola le va ka fikola masi isia awa nga ile me ka ole IMO ole IMO ole International Marine Organization. International Marine Organization. Ole International Marine Organization. Ole la le UNO. Eva aya nga kai fale umao wa kungu kai kasi. So se kungu ai lalo le malo au fakasi. Ne ebe fu isa mua ma member. Ole kaimia ebe ai ne kungu ma member le malo au fakasi. Ole kaimi fu inga wa afia i lalo o faa marunga avaenga umala wali UNO. United Nations Organization. Malo au fakasi. Ole mela le ka ole IMO. Ole la le malo au fakasi ka ole International Marine Organization. Ole fasidi. Ai se ame wale faese so su enga fa pikoa sa moala vaia. Ile va aungi usila lenga la vei sa moa. E fasidi ngi ai ma avella koli poki le IMO. Iwi. Pero ingai ngo mawai male aisa. Ero ingai mawai la wali i lunga le Marine Authority. Ele ingai mawai ma la wali ia. Afa mai le se la sengo le beba. Markede wa ayo ku sa mo ele ingila sengi e beba. Ma ingai mawai le ni procedures. Ole Marine no faonganga. Na menga le wa ko le ba ang yusi lai longo le authority in me ka Marine. Ma le authority in me ka le port. Port authority. Ava pe o le la ku le ba ai ko kongu o Samoa. Ave me ele i longo. Ale ame ko ang yusi la ko fesu suenga la ko lama. Fa kupu ko nga mi vape. Mo le vai mau lalo o kanga kala fengal venga misia kala public servants. Kala fengal venga kongol malo Samoa. O la ko nga ya va ko la mal fa bale bale o ngai ombi. Va ko mal fa bale bale o kuala pongi fasio. Kuala le ke ane dido o Joseph. Usala o amaile va le ya po le me fo la la kilo a mo le nga le mi kom la nga ya mengi al sir ke le nga yo sir ke le nga ai se ala me nga le siringi ai le ka ne ma le mele ka le IMO awa o ke fa yaku anga fa pe pa u mele a ongi ai la vea le se va a sia kun ya fa kainga ke le va a la bebe ngi si la isia kun na men ku ma fa pui ya ka kainga be ba ai nga la vea le va ai ka ko o kusape ka ke wo ngi si la a decidi sau se si sa mo la vea san ka vale ngi pe sau se va ang ave me sa mo so a mo ngi si la a decidi e fa sau ngi si la ya kali mai esa mo malau fa singo manga malau fa msingonga ele fa sawinga mo kele va au mai le nga ele va le nga la bela lo le wa sul malua nga makua ngau lele ai masa al suau pat pui ai le ola wali mai Singapore ma kung Asia nga mai de nga ba le nga vele ba wanga shortcut la wali oi itauranga le va lenga le beita blanga ni e lo fa sumalu ele fa sa winga ngi sila menga ya one melanga le e psidingi ai ba nga le a o mai lova le ba nga se fu on le justice diversion
Walang fai ngo inga le ma inga le longa sepuluh ka ko kusirenga ave. O le justice diversion. Onga o le lili winga le ami o kongu leanga, le kele o meanga, ngā lainga ngā vāle funga wa. E ngai loa le lo makua. O le mawhai, maonga le mawhai ale, inga kalia, whawhika uri e mamafa mai longa kau au. Ngang kua le kele o me o fisiringi ai le whainga malu. O mamafa longa kau au. Nga ke ia le wa mauria maku kua ia. Na uli le mani toa. Ala menga le mauria whakasila uli le mani toa ma pule ai, ma lise, ma rio. Ala menga le mauria whakasila kaiminga. Ai whakoa mauria i ngā uawa aia kua o ia le masalomia le maliu o Dr. Caroline Sinabayana. Melanga ka o le justice diversion. Elango fai ngoanga o le justice diversion. O le kam faile ia faise se mea maku ia. Inga ia li ua ile le ba ai. Ma le pupula, ma le sila, ma le mai moa le akungu. Inga ia ufufi e se me lilo. So se ka ia e corrupt. Mai loa sanga mea nanga wa o le story. O ke le whaiakula o ke vivi ima o whapea wa o e aka mai mea. O o le story. O ke kango mai kau ia waenga e corrupt a ile lea kai ma lea kai o le malo. O le kele o kai ia ngā liali mai. E ngongofu mwhairi koe ngā mele ka o le justice diversion. Justice diversion. Nali ngō le mea. E divert. E ave esele attention. Ave esele public attention o kangaka. Mai se me lilo la ngā ngā whaia. Mai ngā ngai loa liko le lo makua o ia le afia i le maliu o sina carpet. Sina baiana. O folo ma mōria whakupe kope ala auria le mani atoa. E ufufi e. Ame malala wale mela le upe pese mai e. Nā pepese mai awa mai o le mea ngā whai e sunga i a laudi ni mani toa. Le mele e lenga pepese. O le muso o laudi ni mani toa e pepese. Ma wha maa vai ma pepese. Ia la e wha mangingo i. O le pupungi inga o le ami o tonu. Ma le kama whai e mi milo o le ami o tonu. Pupungi. O le pupungi le wa aia sa moa. Ko e lua kako mea, ia umar kako ripuki le ape. Ko e mea nonga sfukasi ma sururua. Sumakasi, o ai inga vesea, ma whaale au ngā inga le pusa o le waa o le ngawhangua. O le mea ngā leo umanga baku. O umalanga, kako siringia le vaenga ngā. O le vaenga se furuma le lua, vaenga muri. Ai sea ua mana na o ai ave ese le fonga fitalai. Peitai, e manino le tūna fono, e le aise vaenga le whaavae o Samoa, e ave ese ai. Ai se awa mana na o ai ave ese le fonga fitalai. Peitai, e manino le tūna fono, e le aise vaenga le whaavae o Samoa, e ave ese ai. Ai le mana ia se awa manga nga o ai, e ave ese le fonga fitalai. Ala lau kei loa. Langa ya kama mai o lo ia mea. E lua lo ia le kongo. La lau kei no le ia ele. Alanga la wala ko kam faise a wala ya. Vai le popoko kanka. Ele va lea. Nga onka ku ngongo fufo yama fai e va lea. Alanga o porkiki la wala le panga la koilo. Ele va peonga nga. La kei lo. Ioi. A o mea ia le wuka ko fisiringia lo. Le langa le ngā ave mele. A wai le ai ma se sim whaingoru ia le nengo fōa. Wanga ngā vaenga e kop. Po ua wha ma vai. Po ua sui wa vema se siole. Po kofie se kofinga le malo po se minska. Ia po ua whale kong for soi fua. Ia po ua ma. A wanga vaenga la sa kula fongu.
Ale upu le fai me ye ile mai ngal kulafung. Ele ai se me ko se necessity ko kongo se doctrine of necessity kongo fa vai. Ya o ila wa le mai ele psilia. Ai se a. Ai se a manga ya be se fo kai. Pe kai. O lo mangi ngol kulafung. O lo ngobinga. O I ka ke lo ai ma fa mau ngi ai. O fau fonga ia ka o fau balenga. O I kongu ngā makaile langonga ku la I solo ngi. O le mea longa suma lua lenga o whamakala I le tauta iae. I rea songa fua I ku aku. E se rea songa fua lenga ke angei. Angafi. A rea songa fua I ku aku lenga o iai lunga le tauta iae. Ngafi sile le ia taua ia teo. O le a lava le mafua nga ngau la ngā aile le solo ngi. O la ukali lea. O loke fua lengo fua lea. O la ngona fua lea. Lengo fua o lea kungu. O lengo fua lea o le malu. Le ngofo le whawhakalai, o ia lenga ke whonga, le pare menge le kungu. O le pare menge o sui kai kasi o le kungu, o le kungu o lea. O le ngongo whonga o le pare menge I kungu, o le kungu o lea. O ka kou le ngofo. O ka kou whai pule kusa, o ka kou le whai masa. Le wali ila e lima sumare kasi. Makama I ka e ila e kungu. O ka kou sui inga, le whonga inga lo whonga. A le whawhakalai, o le ao leo le malu. Fai masui o leo le malu. A o kako fai pule la iei. Fai mafonga o e ma. Mai ele fai ngoni mea. Nā la sau whawai. Nai wha makala uma mai le whawai le mele kwa koe. O kako sui fai pule la iei. O le fofonga ngā o e ma. A le fonga whakalai. O le fofonga ngā o le ao le malu. A le umanga e vesi. Ai le ima se vai ngol kula fonga e vesi. O le mea la le ngolunga ula ngā le solo ke lea. O le koe e vela o se solo ke e wha afiu. A le solo ke e mo oe ma usa mo. Mo kako uma. Ia pe o se live lea mo ngai aso. Ai o ke wha maruru waku. Ile moksi o le kako mafukanga. Mai le aso ko ngai le fiafi. Asa a koa mangafi. Ia ale kele kai minga fa alu kako ka penganga kako di poki dia. La le a ko al fa upunga langa le ukanga oko nga ngai mea. Mo bullet point. Para mo ko ifa upule le fa pekangia. Ya la lawa ave la lawa sa u le message. Lo ka mu kako medi kako email o le UNO. Mai fa silisila ko la solima. Le a whakingo e kako savali o le asavalia lo le awala. O le langolango sua leo leo ngi sila o wake le ale. Ia le langolango sua ma le sapota leo leo ngi sila. Kai mai fo ia ngai leo leo kai leo leo ngai ai. O'Connor. Sergeant O'Connor Sinclair. Ia ma Sergeant Fata Willem. Ya, se kasi o sa kingi mawalunga sa ko kongo solo. Ele I ofua songa ofu leo leo. Sa yelanga pinge sa mawa sa ulai. O le leo leo. Ele I loa ele ko kele o kangaka. Ale leo leo nga ngara sa sisi e marang fua. Ya. Ngaya I kongo a ko wa e kuru kaka ngai ku mai piko I kua. E kuri bangu. Ia le sa kingi si ngianga sunga ya fata William Fanini. Amo William Fanini. Ia. As fata tele la wala sunga William Fanini. Se kasi si ngia wawa a leo leo ngisila, leo samo. Ia lela o skamo levang awa unga mo. Ya skamo langa ka ia akoa. E valu ile ka vale leo nga yai. Ya ese foi la sa kingi ka ia mai. Ngai rumah KFC ai fa mangingo ku le uso ya sabe ele yo mangile le ka ofine ma ko ngamele le lango ma ko sabat ai vala udia ku la usunga sabe ya ke le uso le oasis sauka fai me fakas ai au ka ula mala mai ku el ke wa o eso lo muri ya usiaso ai sau ka ko Wai o ka ua vai moso ka ua le ainga makai. Wai e whaiwhai lawa ngei mea.
e ka api. Ai koe o mai aka ko i vai ala ka ko mau kai vai muso. Ia ngai te ira e soro muri e ia au siaso. Ia po kong foi o pā wa o ka ko ka whao i pā e te waso. Ai sau ka ewa o ke kaulamalama mai kua wa ngai ke ia kupere fongfofo kua. Asa bea. Ai le afet pā langi ngā. Asa bea. Fere afet pā langi ngā sui. Nenga anu ave mga oi maai. Asa bea. Ia alofu ke le aku sa moa. Whamani e fo i le. I se kala wa sopo aku. Ia pe sopo uku mangu ailo fingalo. O le kau whaapulpulanga lava o mea o lo pongi sama o mea o fifa iloa. Ia wale au nganga mo e sa moa. E pele lava ilo uroko. Oi. Ave e o whai masui o le maa wa se lua. Ia ma le whaamarunga fo e le. O le maa wa se lua ma le sunga ia sua. Misiruki. Ia po le sunga fo ia sua. Tolu manawe misiruki sua. Ia. Malona whalitua. E ngata i leo le tama ia. Whaamarunga fo le koko o asiaka. Ia po le whiong fo le kupia. Nenga kai leo sui langolango mala markako whaaputonga o le maua Samoa e kike e aku i whainga mapulenga sawa. Ia mai mo mia lava lo resign no. Pia mei Naomi mataafa. Se Naomi e whailo whaku. A ole whaonganga lo mai langa ai umaku malingei o langa ai e sala sau lava le mea kau le malau ua ma le malau makua. Ai mese o kou i o whaipuli. A kou alolofa i kou whaangau. A uange i afe le malau makua i kou whaangau. A kou alolofa i kou whaangau. O lo i wha mawai. O i wha mawai ma o i whaile mi o kongu. Vai ngā le pepepe o pawa. O le pepepe o le pawa ngā. Ia ngā wumanga o whaiaku. E inga ia mako wa iku lea mako ikua. E whaese malolosi o iku le ngā whangua. O ngā whangua le kuri aku makerisa. Ioi. Awa lea waku kerisa ma mga whangua e kau ia oko. E le kai koe le lesiko mea whailanga lewa. O koe ifo mai ale vai le mea ngā kawhi a koe. Ia na waku ula inga isuli o ngā whangua masui o kerisa. Ia e whaile le ngā lue ngā lofa i la kumu. Mela ngā e renga peso le pawa. Ma le wo whai aku. Ma kau mai la sa moro mai mo mai. E kuli lo ala wali ia. Koe kiki nge se me makau kia le wo walo ia le la kupu. E makau kia le la kupu. Nanga o le malolo si ame o kapua whangua. Le kau whikuri me makau mai me la kupu. Ai alofu ke le aku sa moa. Ako e se aku pola se mai moanga le kaua o se upu o sopo. Wha manuia tele.